Adesso ci fermiamo, ci prendiamo un primo soltanto Sì Ma chiedi anche qua, se ne abbiamo mangiato già sai, che dici? Va bene, sì, sì Ok, ok Però brindiamo, eh? Brindiamo, sì, amore, brindiamo, dai, su, vai A cosa brindiamo? A noi due No No A nostro amore Cicin Suave Come te Grazie Che sei stupenda Grazie Bellissima Meravigliosa Passerottino Orsacchiottino Topolina Micettino Porcellina Manellina Amore Sì Posso chiederti una cosa Tu mi puoi chiedere tutto quello che vuoi Amore Sì Mi prometti che non finirà mai Amore Sei tranquilla C'è una delle due bottiglie qua Amore Che bevi un vino Poi giù C'è la cantina Col vino rosso Vino rosa Vino bianco Amore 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 Amore